Республика синіндегі Ӱртӱн тойында «Тӧлдең тӧлге» аттығ родтар маринда Хакасияның город-аймахтары араласханнар. Родтың тархынын чоохтап, чайаачы устарын кӧзідіп, пастағы орынны холға киргеннер Мамышевтер роды. Олар Асхыс аймааның адын арачылааннар. Род пазы Сергей Мамышев Асхыс аймаандағы Индіркі Тӧӧ аалда тӧреен. Хызылчардағы имҷілер институдын тоосхан. Пӱӱнгі кӱнде ол Асхыс аймаандағы чааҷылар комиссариадында имҷі полча. Родтың нандырығлығ кізізі туғаннарны чағыннар тоғысты пурунғыларыбыс кибірлеріне тӱстене апарып одырар сағыс тутча. Ӱлӱкӱн соонаң тіндіг сағыс тіг чӧрчем. Пістің кізілер найлы ынағ полтырлар. Мындағ нимелер дээштірерге пір-ікі ле кӧдіріл парыбысханнар. Аннаңар ол прайзына алғызым читірчем. Індіг кізілердең тоғыс апарарға чарир. Аннаңар сағынчам, паза чыл родты чыыпчатса, пірдее чочыбинчам, хорыхпинчам килбестеріне чізе. Мамышевтер роды мынаң даа андар позының тархынын істезіп, чайаачызын пасха даа марығларда кӧзіт турарға пӧгін тутча.